Triakɔwo ƒe Mawu. Etea ŋu wɔa nuwo katã. Ate ŋu awɔ nu siwo katã hiã le wò agbe me egbea. Eyae ɖu dzi na wò. Eyae nye Yuda dzata. Eɖea gbe le kpo aɖewo dzi eye wosenɛ le kpo bubuwo hã dzi. Menye míaƒe ave me kple míaƒe dzogbedzi ƒe dzata ya woƒe nya ye o. Eyae nye Yuda dzata. Mekuku ge o, metsina, mekua amegã ɖeɖi o. Ŋusẽ le esi le ɣeawo katã ɣi. Meléa nu wògena le esi o. Eyae ɖu dzi nɔ. Yuda dzata la eɖu dzi na wo. Eɖe nutrenu la ɖa. Dziƒodɔlawo, dziƒodɔlawo. So aseye be Yesu ɖu dzi na wo. Yuda dzata, Yuda dzata la, Yuda dzata, eɖu dzi na wo. Eɖe nutrenu la ɖa. Dziƒodɔlawo, Dziƒodɔlawo, seye be Yesu ɖu dzi na mí. Yata gaha nukpɔwo mega nɔvinye menya bonu aha kpɔɖa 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 Yola dzata la Yesu ɖu dzi na mí. Mega nu o, mega nu o. Nɔvinye menya bonu aha. Ke kpɔ ɖa, kpɔ ɖa, Yuda dzata la, Yesu ɖu dzi na mí. Yuda dzata, Yuda dzata la, eɖu dzi, eɖu dzi na mí. eɖe nutrenu ɖa, Subɔlawo wonye na wò, si nèdɔ be woasubɔ ame siwo anye gomekpɔlawo le ɖeɖedɔ si nèwɔ la me. Yehowa, le eyime míele ŋkuwò me, le amenuveve yi nèna mí be míate ŋu atɔ ɖe wò kɔkɔenyenye ƒe atsyɔ̃ɖoɖo ya mea, ɖe mɔ be woanɔ dɔ wɔm le tɔwò ŋuti. Woawɔ dɔ le viwò ŋutsuwo kple viwò nyɔnuwo ŋuti. Woawɔ dɔ le dziwo ŋuti. Woawɔ dɔ le ayikuwo ŋuti. Woawɔ dɔ le agowo ŋuti. Woawɔ dɔ le vidzidɔwo ŋuti. Woawɔ dɔ le ŋku ŋuti. Woawɔ dɔ le to ŋuti. Aƒetɔ vevietɔ wu ɖe, woawɔ dɔ le luʋɔ ŋuti. Ame aɖeke madzo le teƒe ya ale yi wole va. Woawɔ dɔ le dzefitowo ŋuti. Aƒenɔ fofo, woawɔ dɔ le klo ŋuti. Woawɔ dɔ le aliƒuwo ŋuti. Yehowa. Naneke mewɔ na wò. Sukli dɔ ya. Akpe na wò be nèka asi nɔ eviwò fifi la eye wòkpɔ dɔ le. Ŋusẽ si le ʋukawo me eye ele sesẽm ɖe edzi akpa. Yehowa, èna nuwo katã ɖɔ ɖo. Ŋutifafa fia nèna ŋutifafa tɔwo. Kɔkɔe na wò ŋkɔ. Dodo ɖe dzi na wò. Ɖe zɔ eye ƒo nu na mí le gbe si míate ŋu ase wò nya la gɔme le. Eye ve mía nu be míatsɔe ade dɔwɔwɔ me. Ne wò ŋutikɔkɔe nayɔ anyigba abe ale si atsiaƒu yɔ atsiaƒu me yɔ kpakple etsi ene. Esia nye wò ŋugbedodo. Eye wò ŋugbedodowo katã nye ẽ kpakple ame. Ne gblɔ be le le nukekeawo mea, wo me míele ya. Sidzedze ƒe ŋutikɔkɔe ayɔ anyigba dzi na wòava eme. Ame dzi me nèle be nàna esia wòava eme. Míawoe nye ame siwo le ŋkuwò me. Akpe na wò bena nèwɔ mí míezu dɔwɔla vavãwo na wò. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Nɔ anyi. Hallelujah. Míaƒe Mawu. Eyae nye blema ƒe Mawu. Nuwo katã wɔla. Ewɔ xexe bliboa kpɔkpɔ kple makpɔmakpɔ siaa. Eye eƒe nuwɔwɔ ƒe atsyɔ̃ɖonu gãtɔ, etaƒonu gãtɔ eyae nye ame. Gake ame va dzi goglomi na eya ŋutɔ ɖokui. Ame va dzi be yeakɔ ye ɖokui akɔ sɔ kpakple yeƒe wɔla. Ne yeate ŋui hã, yeade yeƒe wɔla ƒe tame abe ale yi ko wògadzɔdzɔm egbea ene. Eye ewɔe be wòda ƒu ezu amegbetɔ abe ale yi míenye amegbetɔ. Edzi ko yim wonɔ kaka dɔme va ve Mawu. Biblia be evee be yewɔ ame eye wòtrɔ eƒe tamesusu eye wògblɔ be yeatsrɔ̃ agbe le anyigba dzi ɖe ame ta. Ezu be ame ɖo la ɖo agbo ɖe atiwo, exe dzodzoewo kple lãwo katã dzi ta yeatsrɔ̃ nu mawo katã ɖe ame ƒe etomaɖomaɖo ta. Vɔa lɔlɔ̃ yi wòɖo na amegbetɔ amea, ewɔe be medzi be yeatsrɔ̃e gbidigbidi o. Ye wòlé ŋku ɖe wo domea, ekpɔ ame ɖeka aɖe si woyɔ be Noa. Eya edi Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye, ezɔna le Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye me. Noa menɔ abe mía dome ame aɖeke ɣemaɣi me o. Ɖoa ame aɖeke mekpɔ xɔ ƒe alafa le mía dome le afia o. Menye ƒe blaetɔ̃e nɔ Noa si hafi Mawu yɔe o. Menye ƒe blaatɔ̃ o. Menye ƒe alɔfa ɖeka o. Menye ƒe alɔfa eve o. Ƒe alɔfa ɖekaɖeka woame atɔ̃. Ƒe alɔfa atɔ̃ ye nɔ Noa si hafi Mawu ƒo nu ƒo nɛ. Noa mese le tɔa alo alo tɔgbuia alo tɔgbuitɔgbuia gbɔ ɖo amewo nɔna agbe didie ɣemaɣi yi ta etso tɔgbuitɔgbuia ɖo. Mese le wo dometɔ aɖe gbɔ be etsi ge tso dziƒo kpɔ o. Gake Mawu gblɔ nɛ be etsi ɖe dzidza ge tso dzi ɖe anyigba atrɔ nugbagbe sia nugbagbe ta. Nekpa aɖakaʋu aɖe na ye. Yi me eya to aɖe eya kple lãwo kple eƒe aƒemetɔwo ƒe agbe. Nenye be nye kpakpli wò ya, mi mate ŋu tsɔ nya ma kɔ wɔ dɔ o. Ɖoa etsia medza kpɔ o. Eke tsia va dza. Tɔgbuiwo megblɔe na o. Tɔgbui tɔgbuiwo megblɔe, ame ɖeke megblɔe na o. Egawua, menye kaŋkɔae nènye o. Me ɖekadzɛ nènye ŋusẽ gale ŋuti o. Enya be eyae ɖo aƒe vɔ. Ƒe alɔfa woame atɔ̃. Etɔgbui boliboli. Haleluya. Me kae le fia le gbɔgblɔm be eyae tɔ vɔ na ye? Megahiã be yeadze agbagba be yeawɔ ɖeke le Mawu ƒe dɔa me o. Me kae le gbɔgblɔm nenema? Noa ƒe alɔfa woame atɔ̃. Meɖe kuku lɔ. Me kae nye lã yiwo kekeŋ le anyigba dzi egbea ayɔ wo katã ƒe ŋkɔ na ame? Hm? Mibu ŋuti kpɔ. Mawu gblɔ nɛ be elã kɔkɔ ɖe sia ɖea atsu kple asi wɔme adre, makɔmakɔ atsu kple asi ɖeka ɖeka. Wo katã woanɔ ʋua me. Eʋu, eʋu, eʋu ka ƒomevie nye ma? Ŋkeke nenie woakɔ kpe? Le Biblia manyamanya ta, wodzina ha ɖe mía me senɛ ɖevi nyɔnyɔmea ne míawo hã mísee kpɔ o. Mele hã see kpɔa? Ekpɔtɔ. Meka te ŋu kpa ʋu ma kɔsiɖa ɖeka o. Ekplɔ vi ya míedɔ kapita be ne kpa na mía. Ewu ɣleti hafi wova kpe. Ye aɖakaʋu yi mee atiglinyi atsukplasi woame adre anɔ. Eto atsukplasi woame adre. Dzata atsukplasi woame adre. Ekpɔ̃ atsukplasi woame adre. Dzahini atsukplasi woame adre. Sisiblisi atsukplasi woame adre. Exli atsukplasi woame adre. Agbotui atsukplasi woame adre. Tsiadedzi atsukplasi woame adre. Ɛ ɛ ei. Eƒe alɔfa ɖeka kple dzivɔ be dɔwɔwɔe. Meɖe kuku lo, ne wobia, Mawu bia tso mía tɔ, mía fo si egbea, meɖe kuku tso ne míakpɔ. Be ne ekpa aɖakaʋua, mi xɔ se be ye ŋutɔ ate ŋu kpea? Meɖe kuku ƒe nene le mia si o. Neni? Blanyi vɔ atɔ̃. Mekpɔ ɖo afi aɖe, meɖe kuku mi nɔ anyi. Mekpɔ gogo ɖe, blanyi vɔ atɔ̃, eya ŋutɔ ate va yi lé saka. Mete wɔ go. Menye Noa ŋutɔ yo. Yi gɔme nye be Noa de asi kotoku me. Noa de asi eƒe gadzraɖoƒe, ɖe gato, xɔ dɔwɔlawo be ne va wɔ dɔa. Eye anɔ gbeƒã ɖem na amewo gama me. Wɔla gblɔ nam be yele agbe tsrɔ̃ ge le anyigba dzi. Eya ta ame sia ame netrɔ le eƒe dzi me. Ame sia ame netrɔ le eƒe nu vɔ̃ me. Oh, oh, papa Noa. Ewɔ na mí be edze te ɖeka babla gɔme azɔ. Yehowa be etsi dzadza ge tso dziƒo atrɔ agbe le anyigba dzi. Oo, eva ɖe aʋa tsi azɔ. Tso gbe aɖe gbe, tso blema, mía tɔgbuiwo ŋɔlia, etsi anyigba me wòdona go tsona va nana be nuku wɔna. Dziŋgɔlia, eɣe tsona afi ma vana. Kɔa enoa ya va le te ɖeka blam be tsia tso dziƒo ava. Fika wòse nya ma le? Eviwo, migade nu me na Noa me o. Kpɔa Noa ale yi wòle fe xem na ameawoa, ewɔe be wogayi va dɔa wɔm. Wova yi dɔa wɔm. Aɖakaʋua sɔgbe. Noa be mige ɖe eme. Eɖe kuku na ame yiwo wɔ dɔa kplii hã be nege ɖe eme. O. Nye kple wò le te ɖeka bla ma. Tse. Alɔfa be dɔa, wogblɔ nɛ be alɔfa atɔ̃, Noa xe fea na wo. Wova kpɔ be wo be enua ne yewo gada ɖe edzia, Noa gate fifia ɖe gbeɖiɖia trɔ. Woganye alɔfa atɔ̃ sia, akpe ɖeka, Noa be o, nui le evee koe nye miawɔ dɔa na. Akpe ɖeka maxii. Wogava tɔ te be, ŋ, amegã Noa, Dɔa, edɔa wu ga, edɔa, edɔa kpe wu ga. Edɔa ekpe wu ga. Ta ne be míagayi dzia, ekema nàtrɔ asi le eŋuti. Leke magatrɔ asi? O, le yewo ŋutɔ nekpɔ, ao, nye maga, ne maxe akpe atɔ̃ ko míagawɔ. Ok, miwɔ dɔa. Aɖakaʋua sɔgbe. Mige ɖe eme wobe meyi go. Kple Noa be, Wòa ɖe nèɖu agbe o vɔ. Tugbedzeviwo li zɔ. Ega hã le mía si azɔ. Soɖabi hã li. Míawo hã míava yi ɖu agbe viɖe. Noa be, Ao. Wogbe. Bebli eye Noa te ŋu gblɔe na evia ŋutsu woame etɔ̃ kple wo srɔ̃ woame etɔ̃ kple ye ŋutɔ srɔ̃ te ŋu ge ɖe ʋua me kpli. Haleluya. Nenye be Mawu metrɔ le gama me be eyi amewo mesugbɔ ta yeatrɔ susu oa, mixɔe se be atrɔ egbea? Nenye be Mawu te ŋu ƒo nu na ame yi xɔ ƒe alafa woame atɔ̃, ɖe mate ŋu ƒo nu na ame ɖe yi xɔ ƒe alafa ɖeka egbea oa? Mawu ƒe dɔa ekeke ta. Ele be mía do ame sia ame nawɔ ɖe le eme. Abe ale yi Mawu gblɔ na Noa, elãwo tso gbe me va me Noa va dzi wo le gbea me o. Lãwo ŋutɔ va. Fi woge ɖe ʋua me. Noa dzi nuɖuɖu da ɖe ʋua me vɔ xoxo. Abe ale yi Mawu de se ene. Elãwo yi. Amewo le kpɔm be lãwo tso gbe me va ɖo ʋua me gake wogbe womeyi o. Haleluya. Egbea ɖe, mikpɔ ɖa. Ame ɖewo ƒe nu baɖa wɔwɔ wole asi ɖem le ɖasiwo le dzime trɔm le afiwo le Kristotɔ zum alo le Kristo ƒe nya me lém ɖe asi. Gake ame ɖewo yiwo wo dzilawo dziwo le tsɔtsi mea, woyɔ afɔ titim ɖe mawunya dzi. Noa nɔ wo dome, ɖe gbeƒã na wo ƒe alafa ɖeka blave. Mawu le agbe tsrɔ̃ ge le anyigba dzi. Aɖakaʋua sɔ gbe, elãwo va, kesewo va ɖo eme, edawo, egle va ɖo eme, efa va ɖo eme, abretsima va ɖo eme, aƒene va ɖo eme, gbedro va ɖo eme, dawo ƒomevi tsiwo, elo va ɖo eme. Gake amegbetɔwo gbe, womeyi ge o. Meɖe kuku. Mawu metɔtrɔ ge o. Nuwo katã le dzedzem be game su. Ànɔ kpɔm alea agade ƒua? Nu yi megblɔna ɣeawo katã ɣie nye be, nyemadi be Togotɔ aɖeke ne dzo mavɔ me o. Ave ŋutɔ be ame ɖe woadzi le Afrika, woati le Afrika, aku le Afrika ayi dzo mavɔ me. Ɖo Afrika ya fukpekpe ya koe. Ne Suisse-tɔ ɖe yi dzo mavɔ mea, ase vivi via ɖe le anyigba dzi tete hafi ayi. Trump ya se vivi via ɖe le Amerika hafi. Ta ne ye ŋutɔ gbono yi dzo mavɔ mea, ye ŋutɔ be nya ye. Ka ye ŋutɔ ka ye ŋutɔ. Ye míawo míanɔ fu kpem le Afrika alea, ko aku ko agayi dzo mavɔ me. Mawu metɔtrɔ ge o. Menye ame ŋkume kpɔla o. Nya yi wògblɔ da ɖia, ye, ye ko wògblɔ da ɖi. Abe ale yi ʋeawo gblɔ nɛa, ewoa ema, etia hã ema. Kpɔtɔea? Eyi Noa kple srɔ̃a kple viawo ge ɖe ʋua me vɔ, kɔa Mawu tu ʋɔtru aɖewo nu ye wòɖe safuia de ekotoku me. Gbe ma gbe etsi aɖeke medza o. Eŋke etsi aɖeke medza o. Eŋgake etsi aɖeke medza o. Va kpɔ azã ɖa. Mi le gblɔm be Noa dza aɖaʋa, aɖaʋa va tsi nɛ lo, aɖaʋa va tsi, mi na míaɖu o. Amewo wɔ ɖu. Mikpɔ teƒe ɖa. Ne menye be Mawu ɖe wòtu ʋɔtrua, ʋɔtru ɖeka kɔ le eʋua ŋuti. Ne menye Mawu ɖe wòtu ʋɔtrua ɖe safui ade kotoku me oa, mexɔe se be Noa be viwo ya woado teti. Sem, Sham kple Jafet woado go. Mexɔ se be wo srɔ̃ woanye ame gbãtɔ woado go. Vɔa Mawu tui kɔ safui ade ʋu me, kɔ de kotoku me. Medo gbe ɖa. Nenye be egale Yesu mea, Mawu netu ʋɔ ɖe nuwò. Vɔa mele wɔ ge o. Mawu be zi na ame dzi o. Ame zizi be game va yi. Ame zizi be game va yi. Ta wò ŋutɔ tu ʋɔ ɖe ɖokuiwò nu le Kristo Yesu me. Medo gbe ɖa be ɖe nàtu ʋɔ ɖe ɖokuiwò nu le Kristo Yesu me. Mègado le eme akpɔ gbeɖe o. Ne mèkpɔ ge ɖe eme haɖe oa, mègawɔ abe ɖe nèle eme o. Ge ɖe eme bla. Ɖo ne mège ɖe eme oa, egɔme nye be dzo mavɔa le lalawòm. Kɔ ŋkeke woame adre megbe hafi etsia de asi dzadza me. Ame yiwo be yewoage ɖe eme azɔa, gbada yi vɔ. Womagate ŋu ge ɖe eme o. Wo katã wotsrɔ̃. Elãwo tsrɔ̃, atiwo tsrɔ̃. Eye ʋua va dze eƒe ɖeka ŋkeke ewo megbea, ɣleti eve aɖe megbe Noa te ŋu va do go le ʋua me azɔ eye wòwɔ vɔsa na Mawu. Vɔsa dze Mawu ŋu. Ye Mawu, ye Mawu na dzesi dze le dziƒo lilikpoa me. Ye ma kpɔm míele. Ame aɖewo be dzi li vɔ. Ame aɖewo be anyi ɖo hoe ɖo. Be ye gbɔgblɔm na amewo be ɖe yemegale amegbetɔ ƒomea tsrɔ̃ ge azɔ kple etsi o. Eya ta ɣesiaɣi etsi adza tso dziƒo la, dzesia adze le eme woakpɔ ne woanya be ye ŋutɔ yeƒe nyae be yemele amewo katã tsrɔ̃ ge le anyigba dzi kple tsi o. Eya ta ne tsi te ŋu ɖɔ le amewo tsrɔ̃m le afii o, megɔme nye be atsrɔ̃ mí katã le anyigba dzi o. Mawu ƒe nya le eteƒe. Gake amewo gakpɔtɔ egbea, enu yi dzro wo ma ye ko wɔm wole. Míaƒe Mawu, eye le gbɔgblɔm na nye kpakple wò le ŋdi ya be, Nyee nye Yehowa. Nyemetrɔna o. Ŋkɔnyee nye Yehowa, nyemetrɔna o, eye nyematsɔ nye bubu ana ati kple ekpe o. Haleluya! Le Malaxi ƒe agbalẽ etatɔ̃ kpukpui adelia ƒe akpa gbãtɔa, egagblɔe kple kpeɖodzi, Nye Yehowa, nyemetrɔna o. Tsã mewɔna ale, egbea le ale ao. Menye míaƒe Mawua ye ma o. Nu si Mawu gblɔ la, ewɔnɛ godoo. Ta nenye be Mawu do ŋugbe aɖe na wòa, nya be ele ewɔ ge vavã. Ne eƒe ŋugbedodo aɖe wɔ abe ɖe mele vavam o, ekema gamee mekpɔ ɖo o. Eya ta wò be, Nu si meɖe fia wò, menye nyee nèɖu akpletsu, eye nèdɔ alɔ̃, eye nèku drɔ̃e o. Megakom o le dialyse. Me akpletsu tɔ, menye atiketi tɔ o. Eta ye wò be, azãgbe li na ŋutegã la. Ne ele hehe ɖe megbe hã la, wɔ nu ka? Kpɔ mɔ nɛ, elabena ele vava ge aleke? Ko, ko, ko. Yehowae gblɔe. Ebe, Nyemetrɔna o. Haleluya. Ebe ŋkɔnyee nye Menye. Menye Manye. Menye Metsã menɔ anyi o. Be Menye. Menye. Le ŋdi, Menye. Le ŋdɔ, Menye. Le fiẽ, Menye. Le zãtsiƒe, Menye. Le Dzoɖagbe, Menye. Blaɖa va ɖo Kɔsiɖa, Menye. Tso Dzove va ɖe Dzome, Menye. Nyemetrɔna o. Fifi la ko míedzi ha be meka ale ye wòtsi o. Metrɔna gbeɖe o. Amewo trɔna, nɔnɔmewo trɔna, eduwo trɔna, gake Yehowa míaƒe Mawu ya la, metrɔna gbeɖe gbeɖe o. Eye ɖe wò tso wò Ur, eye ɖe wò tso wò trɔ̃subɔ, trɔ̃subɔsubɔ me, eye ɖe wò tso wò ahasiwɔwɔ me, eye ɖe wò tso wò anukwaɖematomato me, eye ɖe wò tso wò kluvinyenye me, eye ɖe wò tso wò Egipte, eye ɖe wò tso afi si wò ŋutɔ nènya be woɖe ye tso. Ebe nye Yehowa ye ɖe wò tso afi ma. Nu mawo mee nèkpɔa dzidzɔ le tsã. Nu mawo mee nèkpɔa ŋudzedze le na tsã. Ebe meɖe wò tso afi ma. Xɔlɔ̃wo katã afi mae wonɔ. Ahamumua mee wòɖe wò tso. Meɖe kuku, menye hae nènye be ne Yehowa ɖe wò eye wole ti na wò vɔa nàgatrɔ ayi ɖe bafifi me o ɖe. Ebe nyee ɖe wò tso afi ma. Bene matsɔ edu ana wò, anyigba ana wò. Mawu menye ame be wòado ŋugbe ava gblɔ be ènya, xɔe nam ta fela tse. Le game menɔ ŋugbe ma dom na wòa, nyateƒe ŋutete nɔ asinye. Gake kpɔa, eya vɔ̃ ɖewo va ƒo, enuwo va dzɔ. Ekpovi va va dzɔ. Dzamawo va va. Eŋlisi yevuawo hã va. Eye eka mia nya abe le mi nya nane hã va be covid. Ko nuwo va fɔtɔ. Kɔa xɔe na ta fla tsi dzi megate wɔ go. Ao! Yehowa mele nenema o. Nu si do go tso eƒe nu me la, etona ŋutilã koe. Be nyemetrɔna o. Enyee ɖe o. Eɖe Abraham tso Ur, eye wòkɔ Kanaantɔwo ƒe anyigba kɔ fiae be eyae nye anyigba si dzi nànɔ. Gake dzɔgbevɔ̃etɔ na Abraham. Mawu gblɔ nɛ be anyigba anyitsi kple notsi nɔ tsatsam le teƒe ma. Eye wòva ɖo, eye mekpɔ anyitsi kple notsi o ɖe, nu ka wòle na Abraham be wòawɔ? Yehowa, mewòe gblɔ nam be anyigba ya dzi na notsi kple anyitsia? Nyemewo kpɔm o. Fika nèɣlɔ wo ɖo? Alo nye ŋkue gbã? Wɔe nam ɖe. Eŋlɔ Mawua be. Egɔme be enya be afi aɖe li yɔna be Egipte. Nuɖuɖu le teƒe ma. Kɔ afɔ ne ka ŋlɔ go edze Egipte mɔ. Ɣemaɣi wòva ɖo ŋku be Egiptetɔwoa, womekpɔa nyɔnu nyui nɔa anyi kpɔ o. Woaxɔ ye srɔ̃ le ye si koe. Ɣemaɣi hafi wòva nya be ne woɖe srɔ̃a, ɖe woƒoa nu nɛ nyuie. Ebe, Sarai, ènya? Ewɔe dze tugbewo le nyɔnuwo katã dome le anyigba dzi loo. Vɔ ènya? Menye be nènye etɔnye ƒe vi ta ko meɖe wò ɖo o, tugbedzedzea tae. Vɔ ènya? Ne míyi Egiptea ɖe, menya be nèlɔ̃m, menya. Medzake ɖi nya ma ya o. Ne wobia wò be kadodo kae le nye kpakpli wò dome hã, gblɔ be ɖe nɔviwoe míenye. Nu ka ta? Elabena ne wova nya be srɔ̃nyee nènyea, woawum, woaxɔ wò aɖe. Vɔ le tawòa, ne wonya be nɔvinye ko nènyea, manɔ agbe. Nu ka wòwɔ? Hã? Alakpa. Eda alakpa alo? Eka aha tso alo? Nu ka tae o? Mete ŋu tɔ ɖe afi yi Mawu gblɔ nɛ be wòanɔ. Agblɔ nam be Mawu mena yekana o. Edɔ yi Mawu kɔ de asi na wòa enye wòkana. Eyi Mawu yɔ wò tso trɔ̃subɔsubɔ me. Eyi Mawu yɔ wò tso aha mumu me. Eyi Mawu yɔ wò tso yakanuwo wɔwɔ me va Kristo me. Enui gbãtɔ yi wògblɔ na wò be nàwɔ na yea, eyae nye wò kana. Nèdze egɔme gbã kple dzidzɔ kple zizi, gake kɔsiɖa meɖo dzo ɖa o. Kɔ etsi e ɖeɖi te ŋu o. Etsi kɔ na o. Eye nètrɔ dze nu bubuwo wɔwɔ. Menye mae Mawu yɔ wò na o. Ta hafi nàwɔ ma ele be gbeƒoƒo naɖo eme. Ele be zãnuɖuɖu naɖo eme. Ele be asiɖuɖɔ na nasugbɔ wu enudonamea. Hallelujah. Abraham da alakpa. Evɔ Biblia na míenya, Yesu Kristo ŋutɔe gblɔe, be alakpadada eyae nye Abosam ƒe gbe. Yi gɔme nye be ele Abosam de gbe dom. Ne ele Abosam wo de gbe dom ɖe, ame ka tɔe nènye? Abosam tɔ. Ne le asi tɔm akɔ be yenye Kristo tɔ. Mia vevi efia dukɔ woanye be Yesu Kristoe nye dziɖuɖu flaga. Haleluya! Emia vevi emia fia dukɔ woanye be Yesu Kristoe nye dziɖuɖu flaga. Portable sɔ ne le xɔme le fiya lo. Dadzo wei leke Enu ya nègblɔ be yeakɔ va na ame va yi dziwò nye mekpɔ eme o ɖe. Oo, ènya, etsɔ ɖe dzɔ le dzinye le kaka nyamtugu nyatugu me le eya lo. Badago ele. Ebe nyamtugu. Nu kae miawɔ kaka tugu o? Yesu Kristo nyi. Yesu Kristo nyi dziɖuɖu ƒe aflaga eye le alakpa dam. Nɔvi, trɔ va. Nu yi Mawu yɔ be nàwɔa, eye be fetu xe na wò ge wòle. Matrɔ le eme o. Hallelujah. Nu yi wòyɔ wò na, edɔ yi wode ame si ɖe, ebe fe ye wòxena na ame. Meɖekui mi le egɔme sem na ma. Eyae wɔ nubabla kpakpli wò. Ebe nyee nye ame si wɔ nubabla kpakpli wò, Mawu si wɔ nubabla kpakpli wò. Eyi nèxɔ Yesu. Amee ƒo nu na wò. Dzi ƒe nukpɔmɔ dzie nèse nyaa le o. Dzi ƒe nyasemɔ dzie o. Eye nètso nya me be yetsɔ yeƒe agbe na Yesu vɔ la, kakaɖedzi le asinye be eye ŋutɔ gblɔ nya aɖe na wò, si nye nubabla le mi kpakpli dome. Nubabla ma, ne wò yae ŋlɔ be hã, eya meŋlɔ be o. Mada le edzi kpɔ gbeɖe o. Nu yi wògblɔ na wò be nàwɔ, ebe ne èwɔ eya, yeawɔ eya na wòa? Nɔvinye, wɔ eya kpɔ, fofonye, danye, wɔe kpɔ be ɖe eya ɖe masu asiwò mahã. Vɔa zi geɖe nu yi edzɔna ye menyae nye be nu yi Mawu gblɔ be yeawɔa, ye ko wòléna ɖe asi. Eye vɔa egblɔna be ne ewɔ alekea, ekema nye hã mawɔ aleke. Eye wògblɔ be wɔ ne mawɔa, ame geɖewo ŋlɔna ya be. Egblɔ be Mawu wò ŋutɔe gblɔ be yeawɔ nam aleke, wò ŋutɔe gblɔ be yeawɔe, wɔe nam kpoo, wɔe nam kpoo, wɔe nam kpoo. Woatsi nu dɔ ŋkeke blaenyi. Yehowa, wò ŋutɔe gblɔ nam le eƒe 2003 me le ƒe ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-etɔ̃lia dzi tututututu be yeawɔ nam aleke. Wò Yehowae nènye. Ne mewɔe ko ekema èzu alakpatɔ. Vɔ me, me nyateƒee ma o ɖe, ebe ne ewɔ alekea, ekema nye hã mawɔ aleke. Ema ya nèŋlɔe be. Ye, Yehowa ya meŋlɔ ge be o ɖe. Metrɔna o. Hallelujah. Si doa ŋusẽ wò nuɖusi. Eye nèdze Kristo gbea nɔnɔ gɔmea, le gɔmedzedzea me, nu sia nu si nèbe yeawɔa, nèwɔnɛ kaba. Edzea anyi, enya kpɔna, enyona, nyonyo glomee nèwɔnɛ lena. Eye amewo kafuna wò. Eva yi ta dzi nɔ. Dadavi ɖe va ɖo eme. Haleluya. Efia si wokɔ tso ati ɖe ɖe woaɖu na wò be yesesea? Efia va le wɔ ɖum. Ya bɔ aɖe asi le ŋuti da ɖi. Ebe nye doa ŋusẽ wò nuɖusi. Le yi wòle nenema ko wògale. Ne etrɔ yi teƒe o. Ne eɖiɖi tso sɔwa dzi va anyi trɔ ɖe eŋuti, ʋu eme nɛ be, O, fofo, meɖe kuku, mewɔ lãnu. Saulo ʋu eme na David be, Vinye, mewɔ lãnu. Ne Saulo ate ŋu ʋu eme na David nenema, leke wò ya màte ŋu aʋu eme na Yehowa afi yi nèda ƒu le o? Nuteƒewɔla kple dzɔdzɔetɔe wònye, atsɔe ake wò. Eye nu si wogblɔ be yeawɔ la, awɔe nenye be nètrɔ ɖo afi yi nànɔa. Ebe nyee nye ame si le gbɔgblɔm na wò be, Mègavɔ̃ o, makpe ɖe ŋuwò. Megblɔ be mawɔe ɖe teƒewò o, ebe makpe ɖe ŋuwò. Ne èfɔ asi de atame, Yehowa hã anɔ kpɔm. Eya tae Yehowa meyɔna kufiatɔwo o ɖo. Ne Yehowa yɔ enya be yɔ ye, vɔ nèva zu kufiatɔa, akɔ asi gla, akɔ asi aɖo gla anɔ kpɔm. Nenye be kpali mesa afɔwo be yewomelɔ̃a vɔvɔ̃nɔtɔwo ƒe nya o, ewɔ se Yehowa ya lɔ̃ vɔvɔ̃nɔtɔwo ƒe nya. Hallelujah. Eye le gbɔgblɔ na wo be mègavɔ̃ o. Gbe sia gbe ƒe ŋkeke le Biblia mea, mègavɔ̃ o li de enu le ƒea me. Elabena nu ka o? Meli be mado ŋusẽ o. Maɖe o. Nenye be le dɔ si wòde asi na wò be nàwɔ me, Afɔku le eme na wòa? Aɖe o. Zi nenie woɖe apostolo Paulo? Kaka tɔdziʋu blibo gbã. Gake le eya ta, menye eya ɖeka ƒe agbe koe nɔ dedie o, ame alɔfa ɖeka blaadre vɔ ade ƒe agbe le dedie le atsiaƒu me. Menye le tagba dzi o lo, le atsiaƒu me. Elabena edo ŋugbe nɛ, ebla nu kpakplii, egblɔ nɛ be, Abe ale ye nèɖi ɖase tso ŋutinye le Yerusalem afia, eye nèva ɖi ɖase tso ŋutinye le Sesarea afii, nenema ke nàgaɖi ɖase tso ŋutinye le Roma. Le Roma! Ta Paulo nya be ɖe sia ɖe te nɔ dzɔdzɔm ye Roma yi ge. Ɖo ame yi edo ŋugbe ya medana le edzi o. Nu ka ƒe ŋugbe ye Mawu do na wò? Vɔ nua nye be, nua nye be, enye Paulo ƒe susu koe nye be ye ava yi ɖo Roma ko. Ne yeadzo asia yi Spania, yemagagblɔ Mawu ƒe nya kpɔ oa, ate yi Roma. Ɖewohĩ ame aɖe le fiya gbɔgblɔm be Mawu gblɔ na ye be yeayi Amerika, Amerilika, kple susu be yeayi koa, ne yeaŋlɔ be Kristotɔnyenye, ame aɖeke megale, ame aɖeke menya le fi ma be yexɔ Yesu o. Ne ye hã yeate ŋu va yi vo le fi ma, aɖe ata, aɖe abɔ. Visa wɔ ame xɔ ge gbe ɖo. Ne nenema ya. Eɖe kuku eme kɔa? Nu yi ta wò be nàyi Amerika ɖoa, eyae maŋlɔ be o. Eya mee nàlé ɖe asi ye wòayra wò le teƒe ma. Ayra ame le Togo kple ayra ame le Amerika. Vovototo ɖeke mele eme na Mawu o. Eyi Lot va tsɔ anyigba be nyuitɔ gomea, mexe mɔ na Mawu be wòayra Abraham wòaɖo kpo le kesinɔnunyenye, kesinɔtɔnyenye me le kpenyigba dzi o. Hallelujah. Togo le afi ya koe amewo trɔ zu akpe maxle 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 kpɔlawo. Nya biam se be ɖe Kristotɔwo nye hã nye medze manya Kristotɔwo yo etrɔsubɔlawo yo ho. Nenye be trɔsubɔla kpɔ ga ɖe Kristotɔ ya te do ko gakpɔkpɔa. Menye gakpɔ nya gblɔm míele o. Enɔe nye be míanɔ afi yi Mawu be míanɔ. Awɔ nu si wòdi tso mía gbɔ be míawɔ. Alé eƒe nubabla me ɖe asi. Eyae nye Mawu si metsɔa eƒe ŋutikɔkɔe na ame tutɔ o. Ƒe ɣie wòna wòle wò ɖusibɔa dom ɖe dzi, wòle ŋusẽ dom wò ɖusibɔ kɔa? Nèzu gaglãnyinatɔ. Ewɔe wo katã. Nye ŋutɔ nye bibie. Nye ŋutɔ nye bibie. Nye aɖe ma le smart. Ah bon? Me nenema ya. Ke do dzo aɖe ɖokuiwò gɔme ne nàbi agabi ɖe edzi nyuie akpɔe. Ebe nye mama nye ŋutikɔkɔe kple ame tutɔ aɖeke o. Nyee nye Yehowa, ŋkɔnyee ma. Nyemama nye ŋutikɔkɔe kple ame tutɔwo o. Ɖe nèmana Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe kpakplia? Dudɔe egbea ne nàkpɔ eƒe ezɔɖeɖe le wò agbe me. Ebe nyee nye Wɔla, enyee wɔ wò. Mewɔ wò ɖe nye ŋutɔ nye nɔnɔme nu, eye nu si wowɔ la, ekpɔe be enyo. Haleluya! Vɔ Biblia be Yehowa me la, ebe ŋkɔ enyo ŋutɔ. O ŋka enyo ŋutɔ. Haleluya! Enyo ŋutɔ ma ye míekpɔ egbea be Mawu medze agbagba o. Haleluya! Ele be fea wòadidi lɔbɔɔ. Alo? Hmm? Mawu nèdze agbagba vɔ eɖa ya ekpɔtɔ vie. Eɖa ɖo la trɔ pesipesi ɖe ta na ame. Eɖo la didi lɔbɔɔ. Ava tsɔ kaka gbe dzi. Mawu, edze agbagba vɔ ekpɔtɔ vie. Makpe ɖe ŋuti o sia. agbadzea? Wole nane dzram le asime. Wo bio clear. Eh? Ne megbe si koa. Wò ŋutɔ ne kpea, adzi nam. Ah bon? Ekpekpe ɖe Mawu ŋuti. Na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kpakpli. Ebe yemama yeƒe ŋutikɔkɔe kple ame aɖeke o. Menye avɔ ya nèta eyae wɔ be nèdze tugbe o. Mawue wɔ wò nèdze tugbe. Gatsɔ ŋutikɔkɔea na Mawu. Mate ŋu nɔ ŋutikɔkɔea tsɔm na Mawu ava tsɔ ame ƒe nane wɔwɔ akɔ wɔ nyuie o. Ate ŋu ble amewo, me Mawu ble ge o. Amewo hã ne woble wo kaka va ɖo afi ɖe kɔ wova Eƒã keke aye blema meɖable o. He? Nye ma ble wɔ ɖe go. Ne aƒã keke atutu hafi nye ma kpɔ. Yehowa be yemedi be yeama yeƒe ŋutikɔkɔe kple ame aɖeke o. Ebe ye ɖeka koe nye ɖela ɖeka hɔ̃ si li, ɖela bubu aɖeke megali o, xɔla bubu aɖeke megali o. Eyae le gbɔgblɔm na wò be, Ne èyɔm la, le wò xaxagbe la, matɔ na wò. Ne èɖo xaxa me ɖe, nu kae nèwɔna? Ne dzo ɖo na aba, amlɔ anyi ɖe xaxa me. Ye enya vevi yiwo katã ƒomevi nèse kpɔa, nàgblɔ wo ɖe Mawu ŋuti. Alo meƒo gbe? Hm? Nya vevi, vevi, vevi. Nya godo, nya tovo, nya ŋaŋlã yiwo katã nèse kpɔ, nàɖee agblɔ ɖe Yehowa ŋuti. Abe eyi nua sesẽ na Yehowa, Yob hã ƒo nu ɖe Mawu ŋuti. Biblia be le mawo katã mea, Yob mewɔ nu vɔ̃ o. Vɔ ya nu yiwo gblɔm mele na Mawu ŋutɔ hã nènya be nu vɔ̃ wɔm yele. Eya koe ate ŋu aɖe o. Meka nu yi me nèle o. Ate ŋu aɖe o elabena enye ŋusẽ katã tɔ. Menye ŋusẽwo katã tɔ o. Ŋusẽ ka ŋusẽ ŋusẽ katã tɔ. Ŋusẽ ya le esi esubɔ ate ŋu akɔ nu sia nu. Meka dɔe ƒomevi le me nèle o. Meka xaxa yi ƒomevi wònye o. Wote ŋu gblɔ na wò be ɖe tso kaka dzidzime wuiatɔ̃ va yi dzi ke nua dze egɔme. E, nenema ko wònɔna le ne gbe dzɔ le ƒome ma me kɔ nenema ko wònɔna. Eye wòzu be mekpɔ ku hafi xɔ Yesu o koa, manɔ nenema le wò ya gbe me. Gbegblɔe nɛ ko. Eyae nye ŋusẽwo katã, ŋusẽ katã tɔ. Aɖe wò tso eme. Vɔa vevietɔ wu nɛa, menye ŋusẽe nye nya nɛ o. To dziɖegbe ŋusẽ hã li. Adzewo ƒe ŋusẽ li. Mamiwo ƒe ŋusẽwo li. Ŋusẽwo li zã miawo ŋutɔ mienya. Atikewo hã ƒe ŋusẽwo li. Alo? Gake nu le vevie na Mawu yi koe gbɔgbɔ bubu aɖeke mate ŋu akɔpi o, mate ŋu asrɔ̃ o. Eyae nye kɔkɔenyenye. Ebe nyee nye kɔkɔetɔ le dowòme. Nye kɔkɔetɔ. Vɔa, ameha ye dea te dzo me wotsɔna ƒlɔna ɖuna. Ta hafi nàzɔ kpakple Mawua, ele be nànɔ abe eya ene. Ne ebe Mawu nedo ŋusẽ ye ƒe ɖusia, ele be wò hã nànɔ agbe kɔkɔe. Meɖe ku nya me le kɔkɔma? Fi ye nya le eya. Mate ŋu gblɔ be yele Mawu ƒe ha dom. Anɔ agbe nɔm abe abosamtɔ ene o. Abo o, nɔvi didi, mewɔ egblɔ be Mawu lɔ̃ amewo katã, ɛ̃, elɔ̃ amewo katã. Gake mebɔa ha kple ame sia ame o. Ebe, ne miele lɔ̃yem la, ekema milé nye sededewo me ɖe asi. Ebe, ame si lɔ̃m la, eléa nye sededewo me ɖe asi. Ekema Fofonye hã alɔ̃e. Eye nye la mava egbɔ, eye maɖe ɖokuinye afiae. Eye nenye be ame aɖe léa nye sewo me ɖe asi la, mí kple Fofonye míalɔ̃e, eye míava, eye míava nɔ egbɔ, eye míabɔ ha kpakplii. Evɔ eƒe sea ɖeka nye be, Minɔ kɔkɔe, elabena nye Yehowa mele kɔkɔe. Kɔkɔenyenye eyae nye mi kpakple Yehowa ƒe nubabla ƒe aɖakaɣi si mabu kpɔ gbeɖe o. Ne èlé kɔkɔenyenyea me ɖe asi koa, evɔ Yehowa le klalo be yeawɔ nu sia nu na wò. Nɔvinye, ɖe nèle ɖokuiwò ɖe ge ɖe aga na Yehowa egbea? Ebe nyee nye Alfa kple Omega, gɔmedzedze kpakple nuwuwu. Madze gɔme kpakpli o, agblẽ wò ɖe mɔta o. Elabena Mawu si wònyea, metrɔ kpɔ o. Egblɔ Le Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta wuietɔ̃ kpukpui enyilia me bena, Yesu Kristoe nye ame si wònye etsɔ si va yi, egbe heyi ɖe mavɔmavɔ me. Meyi wònyea? Ye wònye tsɔ yi va yia? Ye ke ko wònye egbe? Ye ke ko wònye yi ɖe mavɔmavɔ me? Eyae nye nya mavɔ la. Naneke metɔtrɔ ge le eŋuti akpɔ o. Metrɔ le Mose ƒe agbe me o. Metrɔ le Abraham ƒe agbe me o. Metrɔ le David ƒe agbe me o. Metrɔ le Yosua ƒe agbe me o. Metrɔ le Yohanes ƒe agbe me o. Metrɔ le Filipo ƒe agbe me o. Metrɔ le Stefan ƒe agbe me o. Wò agbe me wòava trɔ lea? Metɔtrɔ ge o. Ne etrɔ megbe doe, ma meɣli do ge ɖe ta o ɖe. Biblia na míenya be ameha geɖewo ƒo ta anyi ɖe eŋuti, eye wole nu fiam wo, wole esem. Kaka zã va do. Nusrɔ̃lawo be, Aƒetɔ, ŋkeke etɔ̃ ya míewɔ le fi ya ɖe, na woadzo yi kɔƒewo me woava di nu aɖu na wo ɖokuiwo. Ebe o, nye ŋutɔ mina wo nu woaɖu. Woɖu nu vɔ. Wova li kaka ko wobe eh, yewo gale edzi. Ebo menya be ɖe menye enya yiwo megblɔ na mi miesea, mewɔ ta nye dzi ŋɖo aboloa koe. Boloa tae. Menye abolo ma mi ɖua, meye nye nya o, meye nye ŋutɔŋutɔ o. Enyee nye abolo si ɖi tso dziƒo va. Ta ɖe, menye nui mate ŋu na mia, eyae miadi o, ke boŋ nye ŋutɔe miadi. Elabena nye ŋutilã nye abolo vavã. Sorry. Excusez-moi. Eye nye eʋu nye nono vavã. Wobe o, ame ya ƒe nyawoa, wosesẽ akpa, míawo mete ŋu tsɔtsɔ ge o. Eye ameha wodzo. Biblia megblɔ na mí bena eye wòyɔ eƒe nusrɔ̃la wuieve gblɔ be ɖe midzo miagblɔ na wo be wonetrɔ va gbɔ be ɖe meda nu. Ao. Miva yi ɖe ƒuƒu na wo netrɔ be ao. Ebe miawo ɖe, nu ka lalam miele ne miekpɔ dzo haɖea? Ta ne ètrɔ megbe do Yesu be yedzo, ne ètrɔ megbe do Mawu be yedzo, ne ègbe nu le nubabla gbɔ, Mawu mele naneke wɔ ge o, aɖe asi o. Vɔ ne wò ŋutɔe va yi do dzesii be yegblẽ nubabla ɖi ye be yeatrɔ va, yeava ʋu eme nɛ, aɖe kuku nɛa, axɔ wò. Ɖe nàtrɔ ɖe wò nubabla ŋuti egbea? Ne nuwo trɔ le wò agbe mea, mègale kpe ɖom edzi loo, menye Mawue trɔ o loo, ewòe. Megagblɔ ye nɔnɔmeawoe o. Menye nɔnɔmeawo ewoe. Biblia be nu yeye aɖeke mele ɣea te o. Nɔnɔmeawo ya ɖeko wotrɔna xoxoxo. Enya tsã. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ kpukpui blaeve vɔ asiekelia. Nu ka tae mebe ele na wò godoo bena nàtrɔ ayi dɔdeasi gbãtɔ si Mawu na wò la gbɔ? Elabena Ŋɔŋlɔa gbɔgblɔ na mí bena, Mawu mexɔna eƒe amenuvenunanawo le ame si o, eye meɖea eƒe yɔyɔ le ame dzi o. Ame aɖewo gblɔna be, Eyi míexɔ Yesu tetea, eye míewɔ nusɔsrɔ̃, wonyrɔ mí, eye wodo gbe ɖa ɖe mía ta mexɔ gbɔgbɔ kɔkɔea. Nyagblɔɖia, megblɔ nya nya ɖi ko fefe meli o ɖe. Me, megblɔ nya ɖia, enɔna eteƒe. Gbe, ne meva va me le tso ɖa gbe ŋdɔ gawui, gawui ɖeke miniti ewo, edzi aɖe gbe eye tsi adza miniti wuietɔ̃. Nenema tutu wòyina ema. Lãta xoxo meƒoa ɖeti o. Lãta xoxoe ɖe meƒoa ɖeti o. Amea ɖewo nufiafia dada ɖewo va va xɔe se be Mawu xɔ nunana le yewo si. Mawu mexɔ nunana aɖeke le ame aɖeke si o. Biblia be Mawu mexɔna amenuveve nunana le ame aɖeke si o. Wò ŋutɔe megale eŋuti dɔ wɔm o. Wò ŋutɔe megale edzram ɖo o. Haleluya. Nyɔnuwo le dzodoƒui. Ne he mele nyi ɖe gbeɖegbeɖe gatsɔ he ma be yeatso fetri. Enya tsona. Ẽ? Ne èle edzi ʋua, ŋusẽ ka wòna zazã kaka wò ŋutɔ ka va si ɖokuiwò? Mele fetri ya tso go o, ava si wò. Ɖo mele ɖokuiwò nyrem o, mègale gbe dom ɖa o, mègale nutsitsidɔ wɔm o, fifia nèvo. Tsã ne mètsi nu dɔ o, ɣleti ɖeka va yi mètsi nu dɔ o koa, èle kpɔ dɔ. Fifia eƒe etɔ̃ ya va yi, mètsi nu dɔ ŋkeke ɖeka teti akpɔ o, èle nyuie, dɔ nanɔ, alũ ƒã, egliwo aʋuʋu. Be yevo azɔ le Kristo me. E, amenuveve va na vɔvɔ va. Ha! Ele mɔ aɖe dzi yiyim. Yɔyɔ yi wòkɔ yɔ wò hã, mexɔ ge le asiwò akpɔ gbeɖe o. Hallelujah. Tete wòle be nàtrɔ ɖe wò yɔyɔ ŋuti nàwɔ eme dɔ. Eye eƒe fetu wodzra ɖo ɖi na wò. Ne èva le nu bubu wɔm le Kristo hamea me lo, le hamea me nu bubu wɔm lo, vɔ nu yi Mawu yɔ wò na ame wɔm oa, mègaxɔe se be fetu li na ye o lo. Hee! Mele ŋu ame ɖe le nya ɖe gɔme sema? Eƒe yɔyɔa meɖenɛ le ame dzi o. Azi kpe kpɔ o. Akɔnta na gbe li. Ɖuɖugbe, tutugbe. Akɔnta na gbe. Akɔnta na gbea be nàva yi ɖo. Ɖe wò ŋutɔ ka ɖe ɖokuiwò dzi. Eva yi di asigɛ aɖe ƒle. Woyroe nɔ. Kaka nàde ɖe amea dzi kɔ amea le anyigba. Prr! Eɖe le afii. Ne ewɔe aleke koa, ekema ŋkuwò ʋuna, nèkpɔna nuwo le ame ŋuti. Agblɔe na wo. Kema wɔe ma. Ba Mawu yɔ be nàva yi agblɔ mawunya le Kinikɔƒe. Nàna Kinikɔƒetɔwo natrɔ. Kinikɔƒe natrɔ zu Yesu kɔƒe. Egbe ɖo asi ge la akpɔ ɛhɛ mekpɔ be wòdze fitoa exɔ abi ɛɛ tasiwo eye ewɔe gakea amenuvevea eva na wò egbea. Hallelujah. Gblɔ be hallelujah. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpɔ katutu gblɔ. Ebe ame geɖewo gbɔna ava be aƒetɔ, aƒetɔ. Wò ŋkɔ me míegblɔ nya ɖi le. Wò ŋkɔ me míenya gbɔgbɔ vɔ̃wo le. Wò ŋkɔ me míewɔ nukunuwo le. Eye magblɔ na wo bena, mi. Nuvɔ̃wɔlawo, nyemenya mi o. Miheyi. Akɔnta na gbe. Enya yɔyɔ yi wòkɔ yɔ woa? Ok, gbegblẽa koe nàwɔ hafia? Àte ŋu wɔ nyuie. Ame aɖewo gblɔna be yewo ya yewomate ŋu ava gblɔ mawunya na ame aɖeke o. Yewoado ŋusẽ dɔa kple ga. Haleluya. Vɔ amewo gblɔ na wo be va gblɔ mawunya na amewo. Ega ya nam, vɔ ame mawunya ya gblɔm o. Haleluya. Akɔnta na gbe. Meɖe kuku eme kɔa? Edzra nu nyui aɖe ɖo ɖi na wò. Nu nyuiwo ye wòdzra ɖo ɖi na wò. Romatɔwo ƒe agbalẽ na míenya le eta enyilia kpukpui blaetɔ̃ vɔ evelia me bena, Eya ame si mehe ye ŋutɔ viaŋutsu ɖeka hɔ̃ɔ ma ɖe megbe o, ke boŋ wòtsɔe na ɖe mí katã mía ta boŋ. Aleke wɔ ye matsɔ nuwo katã hã akpe ɖe eŋuti na mí o mahã? Nenye be Mawu te ŋu tsɔ Yesu na ɖe tawò, Mebe nenye wò ɖeka ko ta wòle be wòakɔ Yesu ana hã le wɔ ge. Nenye be wòkɔe na ɖe tawò vɔ. Meɖe kuku lo. Aƒe mate aƒe aƒe wòagbe be yemana wò nànɔ eme oa? Nuka ye wòagbe? Hã? Esrɔ̃ ŋutsu alo srɔ̃ nyɔnu. Ye srɔ̃a ta ye nèva le megbe trɔm de Yesu egba. Mele edzidzi akpa. Mele edzidzi akpa ye. Fifia metsi mexɔ ƒe blaetɔ̃ vɔ ade vɔ. Ta ele be maɖe ŋutsu aɖe kaba nye hã makpɔ mate ŋu akpɔ dzedzevi ɖeka teti hã. Nexɔ Yesu, ame sia ame nya, eye wo ekɔ amewo yɔyɔ be ŋka ɔsɔfo, epasitɔ. Wonya. Wonya be le pasitɔ nyenye wa ta, ye mete ŋu le dɔ wɔm le adzɔgã aɖeke me ɖo, le fetsu gã aɖe xem na wò ɖo. Kaka mia tɔwo be retraite yi bɔ ɖe me xɔ yi ɖo vɔ. Ye fifi azɔa ye wò hã nèva tra ɖe eme. Be o, ele be nye hã mawɔ nane le agbea me hafi madzo. Ele be nye hã matu aƒe. Ele be nye hã maƒle ʋu. Ele be nye hã mawɔ ale. Ta wò hã nèƒu du va yi ɖo wo me. Nu mawoe le vevie wua? Edzi megblɔ be mae nèƒu du kplɔ ɖoa? Ɖe asi le eŋuti kaba. Enɔ atsrɔ̃. Mekae gblɔ be ame si medzi vi kpɔ o mayi dziƒo o? Woŋlɔe ɖe Biblia mea? Ame yi meɖe srɔ̃ kpɔ o mayi dziƒo o? Woŋlɔe ɖe emea? Etae nèva se be wobe ʋu nɔ ati ɖeka. Ne eva yi kpɔe ko, ne vena vi ŋutɔ be yeadzi koe dzi zi ɖeka. Prr! Tukaɖa ɖe meli. Evia tae ne yi ʋu nɔ ati ɖeka gbɔ. Ega tae ne va yi ɖo wui tame ɖo. Ebe nu si ŋku mekpɔ kpɔ o, nu si eto mese kpɔ o, nu si meva ame aɖeke ƒe susu me kpɔ o la, woawoe nye nu siwo wodzra ɖo na ame siwo lɔ̃nɛ la. Ɖe nèlɔ̃ Yehowa? Ekema lé eƒe sewo me ɖe asi. Nànya be metrɔ o, ewòe trɔ. Eya ta trɔ nàyi afi ye nèbu lea. Trɔ yi egbɔ, ɖe ɖokui, ʋu ɖokuiwò me nɛ. Gblɔ nɛ be metrɔ va gbɔwò, Mawunye, nyemagadzo o. Mawɔ ɖe wò ɖoɖowo dzi, malé wò sededewo me ɖe asi, elabena menyae be wò sededeawo mesesẽ hã o. Ne èlɔ̃ Mawu la, eƒe sedede aɖeke masesẽ na wò o. Nɔvinye, mabia tso gbɔwò be nàtso eye nàƒo nu na Yehowa le gaƒoƒo ya me. Eya ame si metrɔ o, mele tɔtrɔ ge o, metrɔ kpɔ o, matrɔ o. Enye nuteƒewɔla le wò agbe me. Ŋusẽkatãtɔ ye wònye. Elɔ̃ wò, enye lɔlɔ̃. Ale yi wolɔ̃ wò tsã, nenema ke wògalɔ̃ wò egbea. Ƒe dzi metrɔ le eŋuti o. Ewòe trɔ. Trɔe ɖe eŋuti eye ƒo nu nɛ. To anukware nɛ. Gblɔ nyawo katã nɛ abe ale yi wole. Mègawɔ adelãwo ƒe nya be adelã mebɔna adegbenyawo katã vɔna o. Gblɔ wo katã nɛ. Elabena naneke mele ɣaɣla le eya gbɔ o. Miegblɔna bena, Ee, enye Mawu si kɔna ɖi ɖevi yibɔ le kpe yibɔ dzi le zã yibɔ tsiɖitsiɖi me. Enya ɖesiaɖe vɔ xoxo. Vɔ ebe wò ŋutɔ nàgblɔe na ye ne yeanya be ɖe nènya be yenya be yenya. Èdi be yeaɖe asi le eŋuti to nyateƒe. Ne ègblɔe afã kple afã, ekema enya be tɔtrɔwo ƒe game mekpɔ su na wò o, ta game mesu be yeawɔ naneke kpakpli o. Kema ele na wò be wòaɖe, ele be wòaɖe asi wò nàgayi enu netu wò nyuie hafi nànya nu ɖe eŋuti azɔ. Gblɔ nɛ be yeva abe ale si dzibubu la wɔe ene. Eye wòtso nya bena, Matrɔ mayi fofonye gbɔ. Ma agblɔ nɛ be, Megadzem be woayɔm be alo nàyɔm be viwò o, ke boŋ xɔm abe wò agbatedɔwɔlawo dometɔ ɖeka. Eyi wòva ɖo dua me ye toa ƒu du va kpee le mɔ ta. Mexe mɔ nɛ be wòagblɔ nu si ƒe nya, nyametsotso si wòwɔ la, wòagblɔ nya blibo la katã nɛ o. Egblɔ nya la katã na fofoa. Vɔa nu yi fofoa ɖo be yeawɔa, fofoa ƒe ɖoɖoe, eya megake o. Nu yi Mawu ɖo be yeawɔ na wòa, menyae o. Menyae o. Nenye be ètrɔ ɖe eŋutia, ele wɔ ɖaa wɔe vɔ hafi yeanya. Ebe esime woɖe mí tso míaƒe aboyo me, ɖeko wowɔ na mí abe ɖe míenɔ drɔ̃eku me ene. Ele eme va ge nɔ wòawɔ na wò abe drɔ̃eku me nèle ene. Ẽ, ɖewohĩ le mɔzɔzɔ me agawɔ na wò abe eto liam nèle kple agba kpekpe aɖe ene. Vɔa atsɔ agba ali ato ana abe le bɔbɔe be nàtsɔ agba aɖi aga. Agaɖiɖia hã li gbɔna. Gake nɔvinye, madidi o, aƒe ɖo ge. Biblia na míenya be eyi ye nusrɔ̃lawo nɔ Tiberia ƒu la dzi eye eya nɔ fu ɖem na ʋua. E, etsi nɔ gegem ɖe ʋua me. Yesu ya nɔ gbe dom ɖa le to dzi eye wòdo gbe ɖa le zã titina, zã ƒe ŋfɔke etɔ̃lia me. Wòfɔ ye wòzɔ eƒua dzi gbɔna. Nusrɔ̃lawo kpɔe, woxɔ se be eŋɔli ye alo nu kpekpe aɖe wòto na wo be wòaye. Eye wògbege ɖe ʋua me kɔ. Nuwo katã zi, nu katã fa eye eʋua ɖo afi yi wole hã zi ɖeka. Nèkpe fu sugbɔ le eyime nèva trɔ megbe do Yesu. Nèkpe fu sugbɔ le eyime nè ŋutɔ nèlé wò mɔ tsɔ. Nèkpe fu sugbɔ, nèdo go ƒutsotsoewo. Ahomwo tu le wò agbe me. Eɖa vɔ̃ɖiwo ɖu o. Elã wɔadãwo va kafiwo ɖu le ŋuti o. Fiafiwo va xɔ wò nuwo, woɖe aboyo wò. Gake nenye be fifi la, nètrɔ ɖe Yesu ŋuti le ahomuyawo katã me, le hoowɔwɔyawo katã me, eye nègblɔ nɛ be, Aƒetɔ, Meɖe kuku meʋu nye dzi nɔ. Trɔ ge ɖe menye, trɔ xɔ me, aɖo aƒe zi ɖeka. Wò aƒeɖoɖo megadidi o. Gege ɖe nu si Mawu dzra ɖo ɖi na wò mea ƒe gamee nye eya. Megblɔe va yi be eƒe 2020lia wu nu na míwo ya vɔ. Yi gɔme nye nu kpɔtɔe ƒe wɔwɔ megatso wò ya gbɔ le Yehowa gbɔ. Trɔ ɖe eŋuti ko akplɔ nàge ɖe wò dzudzɔ la me, nàge ɖe wò ŋutifafa me. Nu siwo katã wodzra ɖo ɖi na wòa, ewòe wodzra ɖo ɖi na. Wò ŋkɔe le edzi, mate ŋu atsɔe ana ame bubu aɖeke o. Ta ne ètrɔ ɖe eŋuti koa, wo katã wonye tɔwò. Fofo meda akpe na wò. Mawu nye medo wò ŋkɔ ɖe dzi. Se viwòwo ƒe gbe. Se woƒe kokoƒoƒo. Se woƒe gbedodoɖa. Eye nàɖo kpe edzi na wo be yee nye Yehowa, yemetrɔ o. Ale yelɔ̃ wo le gɔmedzedzea me, nenema ke koe galɔ̃ wo egbea. Akpe na wò be nètu ka ame aɖe. Akpe na wò bena ame si ŋlɔ be yɔyɔ si le eƒe agbe dzi, dɔ si nèɖo nɛ le gɔmedzedzea me, egblɔe be sãa Yehowa ɖo ŋku edzi nɛ. Meda akpe na wò. Do ŋusẽ ame aɖe. Do ŋusẽe le gowo katã me. Aƒetɔ, agbagbeawoe asubɔ wò. Lãmesẽ me woanɔ asubɔ wò. Eya ta meƒo koko na wò. Na wo katã woahaya. Eye de dzo wo me, ne woayi ale aɖe wò gãnyenye afia dukɔwo. Ŋutikɔkɔea nenye wò ɖeka kpɔtɔ le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.